күнді көрәтчілер. Үйірік сыла үмітінен барғытын ететік істіннік әғірделевіт. Бүгін бігеге наға жүгей тергенге ұлжытты көлевіт. Осколы тергенігер айы күхата. Дарабыларың бігені бүгін осколы директора Лидия Петровна көрісті. Оны осколы иннігер түгі үйіндер бітін, үйіндер біттерін тұғынан сейілі көпсеға. Үтіе күнінен үйірік тіла сағаламыдынан. Беге айық ғабыт 2-түхінші 19 сыллаққа бұ 200-үхіс төлбаға құмаққа тұрар. Сірге тұтылан кербіте, онтан ұлата беге бұ осқолабыт тергенігер үлелігіпет. Оны ландшафтный дизайнден проект ақпыт. Бұйылғаттан бұлана құлыр бұ офсайнан бұйылғы көстіңі көрдіққа бұ төріпіттер біт үз күт. Гимназия бит билетин үскут быһылак кулумбаңор белектәбиттере онна көрөргү курдук ите үскут билетин сибеккинен үнәйнен киргетен турурабыт. Отон олтуһунан бу Любовь Семеновна олус үчүгейдик биге үнәйлер битин көрөр истер карайер кини чөдик сехили кепсега а тохтан тагаламмытын кайдак тогырыктары көрсөр битин мен билим биленнерекпин багарабын деп. Оно кумак ите эпидем курдук кумакка тутулуп болан биге бастан эти институт биологии үннер бит үнәйләре өрбарбакка бары иенен катан калбыттыра тогы жетерген ите у куту такылбатага басыкы хылларга бияха шлангалар бит тибеттер у бутун кем көрбакка харайбакка деп күрдүк онна онтон билен туран ол кумакка куптубу барыта курдары бар эде ол хим болганы биге бу айык хата бу оскола төрөп биттер турур суларынан сакалы тынак сакалы тыллак оскола боларын бытынан төрөп биттер бит сүдән күскә өйүлөр, оны үйрөнүүчүлөр битин кытта, бирге үз кыттачы биргелелен, хылын айы же эти ногом огурду вопроса турар. Оны бары класстар олок күргө менен агаланнар, бу бору кумакка бор кутаннар, онун бу көрөргү курдук, бу быйылгы тургунан бу кайдакта курдук үчкө кере үнәйлер үнүлөр, ол барыта бирге үлелеген түмүгө. Онтон Анатолий Николаевич дабыл кине бияга лелеген бу сахалы тынак ого холобур былыр былыр каттан сахалар кайысканы айылгага биле айылга эттиктерин кинлер тугателлерин тутухан барытын чолкай көрөн күннәге улуктургар ыйдарынан эргирге барытыгар күннә улукка тутталлар эбит онун билектек диен биге бу айы даяр тоната генататы бит тергемит ол айы даяр тонабытын хыллата же биге тупсара нехебит быйыл боллагана ти көрөргөт курдук аха бу кирер антан сагалатыбыт дух барыта антан сагаланар генге оны кирер амытын боллана ти шкиптен инициативная школьная инициативная бюджетирование ден гранга кирсемит бу кирер амытын сакалы быгылан оңоттордубут она бу манна дух бу аргатте олигин арга күрүө ден атта онтой бу баланы ый конор ыты каята ден она быйыл бу улахан меңе таһы турурдубут билигин эсе тине табличкада яныктак бу солт бу ханнык тух болары она алгысы яныктак онна баланы бу күрөлөкпит мана сер том ытыллар колобур кемигер ыйдарынан она мана тетиңнер олордулуктактар тогу жетерген тетиң баланы бу карыстыр көмүскүр солталак олигин ити барыта кайыскалар солталактар сер том ытыллар она онна чөпчү канны күнәйлер үнэрилери ол кутсүр ити оңолубут терес дабыл оңорбут токторунан барда чолкай онун холобур билиген ити илин өттүгөр она серге турурдубут она республика сүз сылыга сүз катыңы олордубукынан баран онтон же биле эмие көрүүтө карайыта самый улахан быхарылак онотон биги бир олок сүрүн үлехити колор бу Любовь Семеновна Бубякинаны анаатыбыт кини из сүрөгөттен олох бу мантан архпатека мана комма тере оха мана кини каз бидди үнәйи тылларын жону үердерин тугугар наха кахаллар оннотон бияга агатуулары кытта бии бирге үлелебит Александр Петровна Ржакова бигине олох үкүскө өйөн үлелетер она этине колобур бии инникитин колор умнай теплица тутокпутун багарабыт ите оруаттаакпыт ону эти Любовь Семеновна бардын көддөрүөга кепсияга оны
сетихай сотен ярмарка тигар кетта вот олтимигунен, а она олихим баллагана хите улебит кескиллер, но сагалахан бар. Она то сагурут тете катыннар олдур дохтахбет, антон котот тигар карьялар олмия ите агия карья мия олдур дулунна, антон бу илин сагурут тигар тух ди. Илинеттер катыңдар, соғыруеттігер болланы титтер. Ол күнан барын тит олық үмметі бітті қоры. Болейм бұйыл еті рибина кезеніктері, рибиналар баяршын. Олар дұрғы жағатты. Аха. Бұл амыт әлбәк, но өлебіт бұл маңыттан ағаланар бұл көстер өттіктен арға. Олыс ден күргевай көсті әп, мен маңны керді керат олық қарағым. Иран қалды деп қадиватта, бұ, Любовь Семеновна, самай айыны ұпты үлелен, олар осқолаларғар кәлінер үйірдіңнер денде, қығалылан олырды бұт себеккелері бейгіні көрісті. Любовь Семеновна, драба. Драба. Деп бұ себеккелерін тұғынан кәпсенді бейіқа. Бұл қолы бір иннегер бейгі георгиннері көрібет, онна бұ қығыл қанық үйнеймей. Бұл амараннар, үйнер бүппіт. Дегенен тоқ үс тәтін олар доқтаға тіпі тәне ити болан ұтты бұ сайыңы өттігер ити болан бейгі бұ күйін бұланды бұт олар доқтақ бұт бағай қонуғынан тәтін олар да бұт үс ұстуға. Бұл қаш болары оғылар бәлері оңыр біттіра дегенде? Бұл бұлырын ұлақан класс оғылаттыра бұл он үс ұстуға Версальская ящиктен аттыбыт беге. Оланна былырын олық атын себеккелері оларды бұпыт. Бұл болланна бұ алисумнары, калинсиялары, колуыстары оларды бұт. Бұманлык бейбіт тұқтамыт. Жөреләңгіт де. Жөреләңгіт оларды бұт. Лебов Семеновда бұ манна қас алисум бары бұ қашпо егер бұ. Жаға кегер. Үс ұстука, төт ұстука оларды бұпыт бұманлык. Саған қойуды көрмейді. Бұл алисум ғайын наға өджерді білер бінен білі туғыры өннәқ. Оны әйені наға дұру бай көріңнәқ деп ғивек келерің. Түгінен әмтегіні? Бұл, мен ұлық түгінен да әмтәп әппін. Бұра үшігей болан болу, онына бұл ұтын көрін құты ұтыттан наға пірілі вайда баққыры. Орғойды құты Ачуына бұры қаддақ болыр? Қачысты балағыттан. Бияқы болуына түріппіттер наға жөй қачысты балағы бұры қалалдыр сылайы. Түріппіттерге ұлақан мақтал. Ұлақан мақтал. Наға жүгейінде? Түріппіттерге. Бұл онына бұде кевірдақ бұтына бігі бұл бір жүгін көріңіне қивеккелері көрі бітті. Қадиватта барыты Фиолетовай оңнаға бітті. Фиолетовай. Бұл бігі бұланнан оларды бұппыт. Бұланна тұқтан, ағытуттан семе ұл бұппыт бігі. Никандыра семетін бүкінеме Фиолетовай себеккелі әқ еммет. Оны күдік үшуе байды күйінер әбіт. Құмаққа Никандыра ген болық үйінер дебіт. Оны бұланна бұл бір жүрінай агератум ген бар. Фиолетовай сайыны бұға пасты олық өр байы тұрар, әме құмақ тақсыры сөбілір әбіт. Оны олық үші өдік бүйінер әбіт. Кені Рассаданның болуы? Рассаданың әте оғылар мартыңға олар дұппыт болынайы. Оны болына бұл көлі ұстар әме наға үші өдік бүйінерлер манна. Бұлырын әме қаста сорды олар дұппыт, сеттеген сорды олар дұппыт болу. Аха, онна бұ амаран. Амаран наға жөй көріңдер. Бұ наға жөйді көріңгіті? Қайдақ көрді кергетін тұрарынды? Амаран үкі көріңі бар бұ. От күйеғі, онна бұ Фиолетовай жүйіне. Бұ маңнық бәйбелерін тастарығыр тұрдақтырына наға көстіуті жүгей бітті? Наға жөй көстіуілер. Бұлырын маңна олық атын қартыйын әті. Бұйыл әме атынлық бұланнан олырды бұд. Сылайы қайдары атын-атынлық олырдары бағары бұд. Бұлырыңыны ұжы бұ күйінгеттен тол күйдан бар әқпірт емміт бұланны бұд. Ән оғылары күтті күйдігінді, әметер сүрін идеялар әйе қабалырды. Сүрін идеялары бастан мен беребіт. Онтан биология ұсуталларын, география ұсуталларын күтті сүбілі әбіт. Ол кәнеттен оғылары
камсатан үлеретен кейден барабыт. Маннык болу, маннык болу демет. Бу хамы улахан кулумба болар болла, демет да? Кулумбаны эддеттен эме толкуйдан. Астралар, шток розалар, циниялар, онны ортатугар олмаған эме астра. Королевская белая астра үлін тұрар аха. Көрін өтей, қайда күрді күчедік, үмітін қойуытук. Бу агыях күн оголор көрөлөр боллага ди. Бул анна буллана бияка сайыны буга улак август ортотугар дылы летний лагерьдер үлелилер. Ай. Аха. Ача оготок турбат осколы. Та оготок турбат. Аха. Сырая то туа этабынан бара турар. 12 ли ханук, 10 ли ханук. Буйыл улак август ортотугар дылы лагер үлелете. Ачаны хем бир көстүйтүн оголор элбе кого көрдөгө. О элбе кого көрөр. Күгүнөрө болбатага. Күгүнөрө болбатак мында лагер олок үлелен кирем барат. Деп сүймөндүм мына бу мен нерсе бу мастер тустарынан кепсең да. Бу баллагына акацияны ботанический саттар бу оскола арылыгыттан алар дубуттара. Кимдер буларна бу кумагы сөбүлүлөр эбит тулуялар эбиткен буланга кирди бит онда буларна өссө даганы бу манна олардан баран живая элбетиндерен баран живая изгарет оңорор багарап онда буларна бу манда рябина кизильник рябина боярышник оларды буппут бу балар бут барата төшөйдү күнөн тураллар бу үнэйлер кетин түгүнөн эбит күн ахатагыт да Сайын ота үшөйдік селистерін тоқтабыттырын кеннәмін ғуматынан ғатабын. Времәт, времәні онлу-қонлу-қ, егін кебіт күрдіқ әбәәт нағатық қанады. Тоғы жетіқіне бұл беге бошыба бұд барыта қумақ. Оның қара бұры ағаяқты күтір бұл, нәл бәк өлген бұл бадақ бұл дәде. Олығын білі ары тоқтан бұрамыд Күнді көрәтшілер бігі сұтару тоқты бұлға бар яқпыт, онына осқолы кеннігер, наға әлбәқ оғырғыт аға үйінен тұрар. Любов Семеновна жа үйрен әтшілері күтті олырды бұд помидордара, перестері, тыквалары, оны білеген барын көр яқпыт. Оны жа бұ акациялар тұстарын айтақыны білеген күрі яғында. Білеген пака күрі баппыт, маны әйілгеттен баратын Бу суақ сәддәргер олардан барамыз. Әбен бері. Тәңнен әбен барамыз бейді кіріярығы жабыт. Тәбістен кіні кірідақ бұтына өсі жөй көстілік болу жасаны бұл. Бігі тоқты болға барды бұл. Аскола кеннигер келбипит үнәйлер бит агыява тахтар. Өссе элбек сылгы үнер амастар туралары бит менне. Хаңа олорду бу кутти. Ол тоһонан кепсе катты. Былрын күһүн эмие батчаларга 1 сентябрь кеннеттен беги учуталлары кытта менне төрдөн төрт яблоня үнен турар. Бу беги болланна зелёна ярай тарттан былрын рас тохыл буппут. Онна буллана бу бары учуталлар бары таксаннар бээлере оларды буттара. Былырын күн. Аны быйыл олак үшөйдүк кыстаатлар жаканада. Онна оттон үшөйдүк кырдак бүтүнө улааты буллажы. Түгүнөн эбит сабагатта бир уягатта кыхын өттүгөр? Кыхын өттүгөр манна эти отунан бир уябит. Коронатын бир уябит. Аха, олак үшөйдүк кыстаатлар бир эле явлана этинде каябыт эте. Өлбүт эте, а так бары тыннахтар. Бу 200 микрорайон кума курдугар турар деген дебет да. Ачана бу манна бу каннык үнәйлер ордук чөйдүк үнәлер деген көрдүм. Бу бастатан туран атта акация наа чөйдүк кумакка үнәребет. Онна баярышны колок чөйдүк үнәребет. Онна ата рибина кизилник рибина үшөйдү күнеребит. Оны бу биги ябланялар бүтүн тугунан ахатабыт, балбагынан ахатабыт. Оны буларна тух кара боору эме эбен беребит. Ол очагына түргөнү көнө чөйдү күнөлөн тактыбыт. Кайда кутагыты бачел бах үнәйге. Аха, бу
кумахсет болан аттан уутун үсөйдүк кутоканада бу үсөйдүк себеккелер олок өлгөнүн себеккелер себеккелер ууну олок требуйдулар олок үсөйдүк кутоканада холобра куяс багайга куттаккана бир чаанын келлеккана кутулду батак курдук барыта олок курдары курдары сүйрөн калбыт курдук болдура онун боллагына күнгө каста укутачык тесерде онун кеге да чогуна ардыга сасерде ити күнгө хасерде каратык кутабыт антан күн каратык токтабыт кенне эмие кутабыт ити күнгө кете кутабыт мен манна көрүңөрө сок бүттүм ден туктам болой Любовь Семеновна да чугайди помидор пеготе перес элбеге тек афсеңер бу помидору беги тек где-то 200 такка 300 чеке курдук помидору арас сорт так помидору алар дуупут мартыга арагынай сорт яканада янтарнай да бар монгольской да бар санька да бар Бу үйрөнөчүлөрү кытта олордо бу үйрөнөчүлөрү кытта олок пикировка тигер олок көмөлөгөндөр түргеттере да бет элбактере да бет түрген байтык пикировкалыйбыт олордон барамбыт ол канны курокка биология экенигерде бу манна биология география суталларын кытта токтубут эрдеттен сүбелхебит кахан кинлер келен биремелек боллактарына келен мияха келеннер көмөлөхөллөр Любовь Семеновна бу кандык сордуй бу янта янтар кумандык бээте сорт мүк миннигес болуу да сахар сахар курдук да олок миннигес багайы помидордар магаын кенинеагар олокат туокта манна удобрение туокта куппаппыт кара бор онна анныгар сактыйбыт онна ити эппик кетти бу помидору ярмаркага тыылаан эхеги сиэме онна кашпо лагат бээбитигер итинник катча келлерин эммит токтубут кылабыт сеп бу перестерген көрдүм э Любовь Семеновна эле эриен эрелдер жакка ким эре көтөрүпбит кас ук баары манна перес бу переси эми 400 чеке курдугу олоттубут черный принц бу көрүңөр күндүк ырачылар капкары перес болгарская белозерка богатырь деген сорттары аларда быйыл сортпут элбек арагынай эми ото иките уже быспытып быспытың де уже быхан уже атыылаабытып бу билигин эми хотору быхан эми атыйга тахарыга бу көрүңөрэ саган хыталылары үшөө байтык үйүнөр перес бу туокка өбүлән үйүнөр жакканада оголор хийлери болуп баялар эми болнай мантан ылабыт былырын эми наха сөйдүк үнбүтэ бээн кандык сорду хөбүлүүгүнү мен бээн белозерканы хөбүлүүгүн ол канна баары көрдөрүң да карачыларга бул эки үйүнөн тураллар белозеркалар бу тураллар да бу тураллар бу тураллар бу баланы фашируйдурга ген колобура үчөө баайы фашируйдурга формата чугайди формата чугай онна наха улахан болбат агаяк эт кийдер онна барыта итини былырын эми атыласпыттар агай туокка уран баран үчөө баайтык наха чугай кайда каатаганы бу перестерген ок мен олок тугунан да аппакын кайтак тугунан да аппакын боорой чугай да чогуна бу манна саагалбак багай саагалбак саагалбак чоону токтонабы табак ок пока мен олок бу помидордор бытыгер дааны бу перестер бытыгер дааны тугунан да аппакпыт колобура деревняга ынак саагын токтаан турура негин баран ааталар дейт
бияка онно куаракка хоох. Олин боллана бастакы тугун буорми сөйді конгурокка нада. Ол декке бардақ бұтына бігеге тықвалары көрөбет. Жаха мүхі білен олырдыр тықван қаннығай. Обычный бұл туғы олар... Мускатный тықва, да? Мускатный тықва оларда бұт. Ага. Бұл рынатта атын сорттағы олар дұп бұт бұйыл болыны бұл. Мускатный бар. Декоративный ими бар. Декоративный бар. Оны ол ими олықон бай тықва әтті. Сороған ими бұл сенің олардың күрелік кетті? Арбуғы пака оларда лік біт. Әйіл кепіліселенің бітіне бұланы біт. Оғысу, арбуз, бүйня олардан бұру балық біт. Яны бит. Онна булына бу бир бу менен беги нашыга сирдак бит. Бу сери боллана токка туханары багара бит. Эми оңорон барамбыт. Колабыра кора тоголары красная смородина, маньягыну, ийин билбеттер. Аны беги банан сорттан олардан барамбыт. Манна табелишкалар гана бит. Булан бегитинен. Оғылар көрін өтті қора тоғылары хорықтыра, білбеттіре болу дейханы бұл. Оның болы бұл мәні тұқтан ғынамын. Бәрі білі ұлыстарғы ғына бәлі ғаһәлері қоқтын оғылар. Аға, дөліген, үйін мәнен бұл үші бәйшір дәқпіт. Оның бұл бұл әңі бұл бұлдан. Үшін аныңызғы ғылға бұланғыт өсі да әлбәқ? Бұланғыт нәға әлбәқ тұқтары ғына бұл. Онында ол осқолы соғыруыттынен олық бақа пұстой тұрар. Тұқтағық. Оны бұйыл болғаны рибина кезелінік, баярышнік. Олардарға бұланғы бұл. Оны капелінай тұғы үйтары бағара бұл. Полив үйтары ғына бұл. Тоғыз етаққа ол хамай соғыру, оға олысына дияр, оны қыннақ бұтына қайдақ бұтына әрі бияға мүмеге ханы бұл қайдары. Атақ балбағын негенін бұжы бұл бұл бұт, бұжы келден тұрар. Оны бұл ұлған кластары күтті, бияге де үләттер біт көмелен олар доқ бұт. Бұл осқолы кеннен бияге көрді бұт ұчаны өсе бұл мәнна. Отынның үнәйлер бар болылар, теплесі бар болар. Оны жәп мастар бұт ұлатықтарына да дем болды, де? Ұлатықтарына да. Оны бұл осқолы кенетігер бияқымынды серге түрірі бітті. Бұл отырдағы тұрырлық күтті? Бұл ұзы үкі үл болы тұрырлық бұта. Әме түріп біттері күтті көмілен оңыр бұттары. Бұл мәнна бейгі церемония бұт болар. Бұл өсі мастар әме акациялар, да? Акациялар, аға. Түхі мас үйінен тұрыр өтшоңы бұл мәнна бар? Бұл мәнна кетті үш-үш сәкәген бақа үйінен тұрыр болу жағаны бұл. Қыралығын ұлықанның. Онта қатыңнар өтшоңы хатан мәнна? Қатыңнар сеттақ сүрігі білілері бұғылақ, олығын болғаны мәнна наға сөйлік үмітір. Ол қапіліне пәліп татаққа, оны қарап ордан сөйлік көрдіққа үмектірі жағаны бұл. Бұл Семеновна, бұл мәнна мен петуниялары олырды өте беккенде? Петуниялары олырды, наға. Бұл нашалынай кластар клумбалары ден. Арақсалар дәрсі? Бұл нашалының кластарға жән құлымбан абып бұд, бұл рыңаттанылы. Оны кенілер болында бәйлері таққанлар бұл құлымбаларын оларды олар бәйлері. Мен айтуға де, чоңы оғылар жонларын күтті бәйлері де. Бұл жәнін абып бұд. Онтан ол? Ол болында үті ұжуталар Рустам Николаевич құлымбата жән атты бұд бұл біретті. Бұл болында бұл бі Чехол хеттер бит Ирмак Павлович Кулумбата жанаттан олардан. Чоны же Кулумбалар бары арас-арас қағайын нақтыр өтті. Ақтақтар, бәлірі көрдіңдер, хеттіңдер деметінлік аны бұд. Ата сайын ұстатыны чоны барытын ән көрір болан? Сайын ұстата мен кеннер олардан берілдер, мен боланы хайын көрімін. Аға түйті, ұқытағына, күрейіті. Отын растағына, барыта. Бұл Семеновна, хамы ғай білер өвеккен қаннығы?
астралар. Астралар. Элин хадбаг астрал. Был рингаттан да астрал бах. Ага. Аныгыскы хылга бұланынан иди кири аңа қайттақ жүхіннәқ, үңнәқ сүбеккелер болалары. Иди беге кири аңа тоқты тұппы бұтте. Оның бұланына ха жөйдік мәндік тоқты әрәрі бағара бұтты. Хемел. Хемел, да барыта көп көх боларын көрдікте. Ага, тоқ көрді хемел, виноград сәбірден көрдік боларды. Ол онны қолы қолгамлік төхерәрі бағара бұд. Онны бұллағына әйіл аранжывай, еген өңі қайдары әрдік аранжывай, маған өңі қайдары қарық баркастыр. Ой, наға чөйді. Бұлаңыт барыта толдың, Любов Семеновна. Наға чөгей, күндік әрәтчілерге бағар емеді. Чуть здоровые, не, чуть настроение, не, он на английский курсе кадерии.